Churachandpur District ki Tuibong da chahi nouribi Nupi Macha ama non-local Amana Molest Toui Haibagi Wahouda non-local aduna phamba cosmetic ki Dukan ama meeyam na Mei Thakhre Chenaba non-local police na Phakhre makha taba thok-hanningdaba thoudok thoktanaba district administration na BNSS ki section 163 ki makha da athingba thamjinkhre press na phamba pawma ki matung inna thoudok aduda chenariba non-local adugi maming zakir kawi asam dagi ni hairi numit kharini ki mamang da chahi nouribi Nupi Macha aduna Tuibong bazar da laiba zakir ki cosmetic dukan da ribbon laiba chatpada zakir na Amana Molest tokhibani Nupi Macha adugi mo mato adu hana kamanadaba ulakpadagi chingnarakuna Nupi Macha adugi mamana hangbada Nupi Macha aduna haidorakpani hairi wafam asi meeyam khangnarappadagi khosaunaraba meeyam horaktuna zakir gi dukan adu ngasi ayuk Mei Thakhre chahi nouribi Nupi Macha ama molest Toui haibagi thoudok asiga mari leinana Churachandpur police na zakir Phakhre nakalamromda maral laiba zakir meeyam da sino haiduna masing lam yamlaba meeyam ama Churachandpur police station tamna thomjilakhi adubu central force na akanba cheksin thorang lokhatpadagi makha tana thok-hanningdaba thoudokti thokidre hairi thoudok adu yaningdaba phongtoktuna kuki CSO Shing amadi UTV United Tribal Volunteer na total shutdown ki khongjang sangsenba hokre makha taba pamdaba thoudok thoktanaba security force na Tuibong subdivision ki sensitive oiba mafam singda mikum nahum singna akanba cheksin thorang lokhatkre haina pawasina makha tari. On 21st October 2024, received a written report stating that a 10-year-old minor girl was sexually molested on 11 October 2024 at around 8 a.m. by one shopkeeper, namely Mr. Jakir, at Tuibong Bazaar near Venus Computer, while she went to purchase a hairband. Hence, a case was registered on 21 October 2024 at 5:30 p.m. under FIR number 07 clause 10 2024 Women PS Churachandpur under section 8 of POCSO Act 2012. And on the next day, that is 22nd October 2024, the accused, namely Mr. Jakir, surrendered before OC Women PS, and after proper verification, he was arrested in connection with the case. The police teams of Women Police Station are working very hard in completion of documentation and collecting necessary evidence in order to submit the charge sheet within a week.